iti Apo. Umay kayo, takraksa kayo, tatayo amin nga umili, hintay amin idiri, tiyaya ti Diyos sa nasui, tuyal daw anapili, daytoy tiyandaw, kainalangit ti Apo. Umay kayo, takraksa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo, itaagundaway, taumaytay danggayan, dagiti 18 aparis, nga mangidaton ti ayat da kini Apo Diyos. Tarigagayan da mapasanto, dagiti apanagasawa da, babaan ti sakramento, babaan ti tulong ti Diyos, agbalin anasantuan, dagitoy apamilya. Makipagkararag tayo kadakwada, kada kayong agkalay sa agtalit tayo iti Diyos, tada iti pamilyang aramidin nyo, buuan nyo, maidaton kuma, maiyan nurot iti pagayatan ti Diyos. Iti buo panunot ken nakem, agkararag tayo nga rod, tapno maidaydayaw ti Diyos, kada ito yung pamilya. Daydayaw ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti pananaknakemda, ibunan nagdaka, itanok da ka pagrukba banda ka daydaya, wenda ka agyaman kang ket ka gapu iti naindaklan na dayang mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan, Apo Dios na ilangitan ngari, Dios Ama, ang manakabalinawi, ket sika umia Jesu Cristo, buto na natin Diyos na Apo, Cordero ti Diyos, kenana ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan, sika mangikat, kadagiti basbaso ti lubong, kasiyan na kami, sika mangikat, kadagiti basbaso ti lubong, awaten kadaytoy ararami, sika asitutugaw, iti makanawag
iti kangatwan. Yan ay siksika o Apo, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika ni Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyog ka Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Kumararag tayo. Manang nga asi nga Apo, denggam kad daytoy apan dawat mi kadahari ken Jennifer, da Ruben ken Jobelin, da Jeremy ken Maria Carmela, da Florante ken Casey Ann, da George ken Abigail, da Marlon ken Christine Joy, ni Albert ken Jodeline, ni Rodel ken Eileen, ni Robert Jason ken Sandra, ni Roy ken Maribel, ni Leomar ken Renalyn, ni Rija ken Rose, ni Brian ken Noraline, ni Rodel ken Welmalin, Nakim Nelmark ken Angeline, Mark Jan ken Arlene, Daniel ken Jana Michaela, Siomar ken Christy, nga itangaal daw agkalay sada iti sangwanan ti altar mo. Bendisyonam kad ida, ket pasingkedem ti ayan ayat da, gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na daw iti libro ni Tobias. Idi si Sudan iti nakarikep a kwarto, bimangon ni Tobias ket kinunana iti asawa na. Bumangon ka patkek nga asawa, agkararagta iti Apo iti panangaasi na, ket ilisina ta iti peggad. Bimangon ni Sara ket nagkararagda iti panalakdib ti Dios kadakwada. Kastoy ti kararag ni Tobias. O Dios, dagiti kapaunan mi, may kariya may tanok ka. Madaydayaw kuma tinagan mo, iti agnanayon nga awan inggana, iti imatang ti amin na parswam, iti langit ken ditoy daga. Pinarsuan ni Adan, ket inted mo ken kuana ni Eva, nga asawa na nga agpaay a katulungan ken kabadang na. Nagtaod ti puli ti tao kadakwada. Takinunam, saan anasayaat, iti lalaki nga isisuna. Mangaramidak iti kaduwada, akaarngina. Apo, pinilik ni Sara, saan agapu iti deret. Kasya na kami ket ipalubos mo, nga agbiag kami agingga, iti kinalakay, ken kinabaket mi. Sangsang kamaysada, akinona. Amen. Napan naturog dagiti agasawa, kalpasan ti panagkararagda. Ti sao ti Apo. Diamon tayo ti Diyos. Ti kaasi ti Apo, punwen na tuy daga. Ika si ti Apo, punwen na ti daga. Naragsak ti nasyon at ti Apo ti Diyos na, wen naragsak dagiti pilili na nga agpaay ken kuana. Ika si ti Apo, punwen na ti daga. Saluadan ti Apo dagiti agbuteng ken kuana, wen saluadan na dagiti agtalek iti di agbalbaliw nga ayat na. Ika si ti Apo, punwen na ti daga. Isaad tayo iti Apo, tinamnama tayo, isu timang tulong ken mangsalaknip kada tayo. Naragsak tayo gapu ken kuana, agtalek tayo iti nasantuan, anagan na. Ika si ti Apo, punwen na ti daga. O Apo, adda ka kuma kadagiti di agbalbaliw nga ayat mo, kas iti kaadda, tinamnama mi ken ka. Ika si ti Apo, punwen na ti daga. Ti maibasa na daw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosa. Da kayo dagiti tattao ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarud, ikawesyo ti kinamanangaasi, kinaimbag,
kinapakumbaba, kinasingpet, ken kinaanos. Agiin nanos ken nagpipinakawan kayo, no adda pagkurangan ti maysa iti sabali. Masapol ngagpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon nyo ti ayat, ama magsinggalot anan-anay iti isu amin. Tital na nga ited ni Kristo, ti agturay kuma kadagiti pusoyo. Kadaytoy tinangawisan ti Diyos kada kayo, iti may maysa abagi. Kanayon kuma ngagyaman kayo. Agtalinaed kuma kadagiti pusoyo, ti mensahe ni Kristo iti amin na kinabaknang na. Agsisinuro ken nagbibinalakad kayo, iti amin na kinasirib. Agkanta kayo kadagiti salmo, himno ken na espiritual na kankanta. Anapno ti pusoyo iti panagyaman iti Dios. Ngarud, amin nga aramiden ken sawenyo, aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus. Agyaman kayo iti Dios Ama, babaen ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo. Sidadan kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo tinagan mo, maitantan mo tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Gloria ti ken ka uwak. Immasidagken kuana ti so magmamano a Pariseo tapno suuten da babaan ti panagsaludsod da. Ipalubos ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na iti uray anya agapo. Simmong bat ni Jesus, diyo ka dinabasa da iti apaset ti nasantuan asurat, idi punganay tinamarswa inaramid na ida a lalaki ken babae. Kinunanapay, daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti naganak ken kuana ket makitipon to iti asawa na ket agbalindanton amay maysa. Isut gapuna asandan adwa no dikat may maysadan abagi. Ngarod, saan na pagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Dios. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Nagtugaw tayo. Kablawan tayo man, nagiti naggugwapo kada nagpipintas nga nobnobya, ken nobnobya, wala palakpakan tayo da. Ti nag-apply nga agkalay sa tatangal daw kuma, ti mas wedding tayo, noyak agkamali 24. Ngem ado ti haan nga natuloy, 18 laeng ti natuloy, anya dagiti rason. Ada agkuna agkurang ti requirements na. Apay nga hang nagtuloy di maysa kunak iji opisina, agap-apa da kanu Apo, anya la datatagmalmal 24 hours nga agap-apa iso nga handan nga agkasar. Nya launa di pagap-apa. Di maysa met anya pa di handa nga pagkasaran dagiti daduma awan pagbado da ibagayon nga labos da. Ibagami lang nga nga hangkay nga gumatang, ta isupay yung paggastuan nyo, mamaminsan nyo nga usaran da, sa bagay mamindwa, nugimatang kay bado yung tikasaryo, bado yung tumulan, matay kayo. At least mausar twice niya. Kalangan mga pang kay makitsyenda nga, gumatang kay pala nagina ba, iso ko namin, hanyo paggastuanan, hanyo problemaanan, ada pala nga nagkasar apo apaya, nagbabawi da apaya, awan pagbado da, bagayon ang lamo-lamo dan. Nga apay nga nagadot ti rason ti kaladingitan nga rason dayjay maysa agkasarda ko matatat pabunyagan da ko mariya anak da tatay deya anak da na disgrasya 1 year old. Diyak mo nakaisa mulsa ti sa nga bukil nga mani diya mo no kasano mo nagpulpulutan da kita amma naaltotan intaray da mo di ospital
na ikat da kanu managawid ng jak amo no nya tinakuanan natuluyan mo lang iso nga tatay sakbay ti kasaryo binindisyonak daya ubing napanda imponpon mga mamisa tay mga misaan ta mga nakabunyagan tarigagay na kumamo nga mabunyagan mo latatta kagiddan na iso nga na ibabawi mo dayay kasarda danariga mga kaskasarig ida ka adda kadwayo nga bangkay ita nya nga arteri nayo mat kamuyo kadakay ko nagadupam matiyaw adu nga rason ngam ti pagsiatan na adda kay latta nga natuloy kapay ti kunayo daytoy ngamin no daddo magamin panang ipagarup tayo ti sakramento ti kalay sa bareng-bareng haan kadapay kasarsaritak di rabi kadwa asi kadi kapay lagamin agkasarmet iyor ornongak apo inya ti iyor ornongam ano agpadaya ka tintumo lamangan ka dagiti mamunsyon aka arrobam Katimula sakramento ka, dua kayo, complete po nyo rin dyan, nabunyagan na konfirmaan kayo, mga lakay ti dua nga ninong yung nga makaawat. Di dyan maglaang. Ha, mga masapol nga agpakan ka, ti siya, rinaprep nga tattao, aw mo maitulong daking ka. Nagiti daduma, apan damakipangan, di dapay agparwad. Agliblibas na nga apan mangan, di dapay mapandiain ti salunan. Lugi mo ilay agba. Iso ano dadumahan nga dahi ti pampanunod nyo. Tinapatag agkalay sa kayo. Anya dahi ta? Sakramento nga rod. No kas anok katanok dahi bunyag. Kas anok katanok dahi misa. Katanok dahi konperma. Katanok ni Apopadi nga di ordinasyon ni Apopadi. Kas dahi magkatanok na awan tinatantanok. Ta sakramento dahi awatin nyo. Mabindisyonan dahi pa nagkakadwayo. Kaday nga pa nakabindisyo, agbalin ang nasantuan. Tanong nga nahan nga nagkalay sa tisimbaan ko na tayo, in the state of sin, iso nga nga na mabalbalin ka, dapay nga agkomunyon. Unless nga agbabawi dati uray lang nga, wano agkonpisar da sakbay ti misa. Katata mapasanto dito nga pa nagkakadwayo. Mapasanto dito nga pa nagdidennayo, agbalin ang nasantuan, 18 nga pa pair, agbalin nga igananan ti sakramento ni Apo Diyos na santuanan. Iso nga dayta pa nagdinayon, agbunyag mo dagiti anak ti dadduman, nasantuan dayta a pamilya. Haan nga bareng-bareng. Da kay mga daddumahan yung orayon ng timas wedding, umayulat ta i-applyin, ori dayta misa ti bigatin, misa lukag ko na tayo, napinpintas pay. Haan kay nga agparti-parti, tano dadduma kay isumapam sa bagay, no mamunsyon ka ngamin nga tao, Tasi kati agkasar, mabaing kamot ang awan ipasangumaan. Tati mo laubram ka agang angot ti asok, kay iso Ngam haang nga day ti makatubeng. Haang nga day ti mang delay, kumaday ta sakramento nga, awatin nyo. Katata, awatin nyo, daking agkalay sa awatin nyo day ti sakramento. Nagpintas nga, panunutin nga agbalin kayon, akukwa ni Apo Diyos, anak na kayon na santuan, ta sakramento day nga nga awatin nyo. Ngaman na nga kayat nga sa uwan, nga gaputan na santuanan, ay nasingpat kamin, Father. Haanan nga agsasaon ni bakit ko? Ay, haan. Kunada nga rin ti babae ka kasla ka no pansit niya. Haang mga mangpahatid dog ti biyag, ngam kurang ka no ti babae no awan ti tuyo na, kunadan samot. Iso, awawa kung walang tuyo, kunada iso nga ti ka no babae ka, han nga normalon no, han nga agbagtit no daddumaan. So nga dakay nga lalaki, awatin yun. Sakbay pa lang nga mangrugi ni bakit yung agsao, amu yun, awatin kalat na bakit, ay wumon. No Valentine's, oray ugot lang karabasa mo, sabong ti karabasa, itid mo, maayayon. Dati may babae no daduma ka, baliktad. Yung baliktad, ti panunot da, di mat? Bakit inakman makisyat ko ng, laing kan! Bagbaga na di jay haan. Laingkan, aging kan na nga matay ka. Na di. Gapot agkalay sa kayo, han na kayat nga sa un nga punasan na amin ti pagkapsutan ti tunggal may saan. Noon niya biyag do yung diyang kinagkalay sa iso nga iso, di ugali na, diya kamo ano kasanon to, no? Agbigla nga sumingpat kada kayo, ay agsanto daytan. Normal na tayo biyagyo. Tilaang nabaliwan, di pa nagdinayo, nagbalin ang nasantuan. No ta ugali ni bakit mo, no nila kayo mo, isuntulat ta nga iso. Nga masapol nga nayunan tayo, anya tinayon tayo.
Dayay sakramento ni Apo Diyos. Dayay niya tinayunan tayo. Iso dayay ko na ni San Pablo. Ikawusyo kunana nya. Da kayong agkalay sa ikawusyo ti kinaman ang asi, kinapakumbaba, kinaman nakaawat. Nya niyo kunana nya. No da pagkurangan ti tunggal may sa agpipin na kawan kayo. Iso nga isagsagana yon, nagkamali nila kayo ko, pakawanikon. Nagkamali ni bakit ko, pakawanikon. Normal lang nga, dahan nyo pag kinaawatan, tatao tayo. Ngam ti abnormalan, na dahan nyo nagkinaawatan, ang kaagsinatan. Ang iso ti solution na, apaya, tinarigat nga solution na dayjay, nangrunan no addaan nakyo, sino ti agrigat, dagijay, maisakripisyo, dagijay, anak yo. Uray mga sawa kay ti maysa, mga sawa ti maysa dayjay ti sabali dayjay maysa sinuntulat na ti agtutuok dayjay to anak yo. Isu nga kunada napintas dagiti rason dagiti naganak no dadduma nga nauma akon father ngam ipagpagapukla ka dagitay anak mi. Ipagpagapo dala diyan na osto dayjay. Uray no marigrigatan masapul nga anusan niyo taapaya nangrunan adda anak yo isuda ti kakaasi. Responsibilidad yun dayta, taanak yung arod ida. Tata niya tinayon yun toy, saan lang nga attitude ti kinaanos, kinamanang nga asi, panakaawat, talaga nga masapol nga panakaawat. Ti panakaawat, is not just the understanding nga maawatak ni bakit ko. Maawatak nila kay ko ta no dadduma ka nakabunbuntog nga aggaraw tano babae ka komunot alaramiden na amin di babaen ni mo lakay na nakasalong kape agkap-kapi pay laeng ka naladawan kada diyan no daddumahan lang pan nakaawat nga understanding yet di pan nakaawat di pusong nga inawat mon akas jay na awate kon han lang di mauawatan iti panunot no dikit di awate kon ni bakit ko akasta awate kon ni lakay ko akasta. Tapno uri at pagkapsutan ditong galmay sa normal laeng dayta. Tinapatag di pa nagtipon latta, tinapatag di pa nagpinnakawan, tinapatag di pa nagkinaawatan latta, uri no dumteng dagitoy itibiyag ti panagasawa. Kakunak latta, ipapilit ko latta, idardarirag ko latta kada kayo, nga adu pay laeng dagiti agdindin na nga nasaya at apagtuladan. Adu pay laeng dagiti nagkalay sa nga ibibiyag da pay laeng ti sakramento ti panagasawa. Ket dawat ko kada kayo nga agasawa tatta, i-challenge yo ti lubong. Ipakita yo ditoy lubong nga adu pay laeng dagiti agdinden na nga adda respeto dati sakramento. Uray na handa pa nagkinaawatan ka ibibiyag day ta sakramento. Adu pay laeng dagiti agasawa nga ikarkarigatan da nga han nga ulbudan di partner da namnamaet nga da kayo kuma ti umuna iti dayta na han nga umuna mainayon ka dagita a pampamilya takasapulan ti lubong met paggapuan ti tao nga nasayaat sino ti sumaruno nga henerasyon nga nasaysayaat namnamaen mi nga da kayo ti paggapuan na nya. Haang kayo ang agkalay sa laeng tapno aganak kayo ti agbalin nga batingorngor ditoy lubong ay kagawid kay laengen. Ti panggap yo agasawa kayo sakay tumalag kin namat daspan kin aklaw ng agin iniskrima kayo. Nayon lat nga panagkinaawatan nga mabalin nga supapakan ti ayat kinaanos kinapakumbaba ti pagkurangan ti tunggal maysa. Da kayo nga nobyo naggugwapo kayo. Haang kayo nga mga sawa ti perfect nga nubya tatta. Da kayo nga nubya, haan nga perfect dagita nubyo yo, dagita asawaan nyo. Kayat na nga sawan, datay atat tao, every now and then, inyaman agundaway, agkamali. Kitunggal may sa kada tayo. Kitatapay lang iramraman yun nga asawaan, dayta akamali, dayta partner yo. Tanong ti pampanunuton nyo ka, nangasawa ko, nagkasar kami, haanton nga, agbasbasol ni bakit kon hanak ton, irururong, ay, ang mabalin na ta. Mga sawa kayo, kanila kayo, agbalbaliwon ta, nagkasar kami ka, perfect ton, apo, dinto pulos nga uminom. Patsyo, madamdaman, nabarte mandatan. Haan nga di jay, kaya't na nga sa iraman yun nga asawaan, dagiti pagkapsutan ditong galmay sa pawaywayan nyo, ti kaya't na nga sa di jay. Iso nga agiinnanos kayo.
Anya pa iti mabalintay nga pagpampanunutan. Iso dito, ni Apo Diyos ti mang bendisyon kada kayo. Agsubli kay kin ni Apo Diyos. Haang kayo alumablaban adakda kayo iti biyag. Agpatulong kayo kin ni Apo Diyos. Uray na simple ti biyag. No adda ni Apo Diyos, nabunga dahit a pamilya. Uray mo, no kwartam amin na kwarta, uray sa nikwayo amin asa nikwa, no awan ni Apo Diyos, ay ado ti pamilya nga kastahan da pa'y makapagbayag tunukan, nagsisina daga puti sa nikwa. Ngamin awan ni Apo Diyos. Uray adda pagpaadalyo, no awan ni Apo Diyos, iji pamilya, narigat nga agbalay gada anak. Uray no, karamot nga, kinaramutan lang nga inaldaw. Uray no, inkarkarigatan nyo nga inaldaw, no masursurwan nyo di ubing, nga adda nasaya at akababalin na, adda talit na kin Apo Diyos, agbalay gida kita pamilya yo. Iso nga ti kadakkelan nga isuro yo, kapatgan nga isuro yo iti pamilya yo, nukas ano ti agkararag, agtalit kini Apo Dios, nukas ano ti agbalin anasaya at ti kababalin na, nagbalin nga di anak yo ka agbalin nga pagwadan iti gimong, dahil ti number 1 nga suro yo. Tano ko na yo, narigat lang ti biyag mi awan ti narigat, no adda ni Apo Dios iti pamilya. Han na kay nga baybayan. Kunak nga rod nga ulitin, awampay pamilya ang nakitak nga napigsa ti talit na kini Apo Diyos managkararag nga binaybayan na. Awan pay ti pamilya nga daytay nagtalit na pigsa ti namnaman na kini Apo Diyos nga binaybayan na. Dagitay tinarigat ka dayjay idi naaddan dan ti sanikwa, idi addan kaya da nalipatan da ni Apo Diyosan iso daytay dagitay no daddumag isupay ti poon ti sina, isupay ti poon ti apa, aging gadya may sa pamilya mawara-wara apaya di kapapatgan iji pamilya iso ti awan. Iso nga ibagak kada kayong agkalay sa agkararag kayo. Igsakripisyo yo, idaton yo kini Apo Dios dayta pamilya yo. Tano awan ni Apo Dios ti pamilya tayo, marigatan tayo. Uray no nga estado ti panagbiag tayo. Ala kada kayo nga ninong kadaninang nagita nga na adado mga ninang bakbakit sapay dato'y nobya mo't ng isudan. Ikararagan nyo Da kayo nga daduma, da kayo tinangawis kan nga da nga nang yasidag. Haan lang nagpating gagapota, ninong yung inanak yo, nalpasan di akim kon. Naitid ko di parwad kon, haan. Inaynayon nyo akanayon ti kararag. Inaynayon nyo akanayon ti, mga kanayon, ang bagbaga palpalagiplaan mo't da pagkapsutan da, palagipan nyo, inspiraran nyo ida, nga itultuloy dalat nga saya atin di pamilya na, obligasyon nyo nga rod dayta, iso nga rod nga nagninang ka, iso nga rod nga nagninong ka, haan lang nga di jaga po ta, adda parwan mo, wano daytay, kunada ka, awa mo mapili da nga sa bali kasi kalatan, haan, adda obligasyon nyo nga mga karkararag kadakwada, awan sa bali apanggap tayo, no haan nga agbalin anasaya at dagiti a pamilya na dagito yung adda ti sidong tayo, ala tarabayon tayo ida, sapay ko mata makapudno da iti dayto nga dawat, sapay ko mata da tayo met, da kayo nga naganak ninong kadaninang, pakitaan nyo ida tinasay at alalayan nyo, may salaang tigol tayo. Anya dayjay, maibiyag da tina Christian one a pamilya. Agbalinda a pagtuladan ti dadduma nga na Christian one a pamilya. Hanga ti pagtuladan ka detay super baknang. Adu ada gati nasasaya at tibiyag na nga pagtuladan. Kaamin-amin tayo, mabalin tayo pagtuladan no adda nasayaat panang manihar ti pamilya. Hala, da kayo ano nobyo. Amo yo obligasyon yon. Ama, asawa, no adda naganak yo anak kay pailaeng. Mabalin nyo ti agtader a pagtuladan modelo ti kina Kristiyano. Da kayo ano nobya. Ina kayo, asawa kayo, no adda naganak yo anak da kay pailaeng. Mabalin nyo ti agtader nga pagtuladan ti kina Kristiyano. Kiti dayto nga sakramento nga awaten tayo, agyaman tayo kini Apo Dios. Manangaasi ni Apo Dios. Ulitin tayo dagiti agtalagking kuana awan ti panagbaybay iti imatang ti Dios. Ala dagupan tayo nga rod dayto nga karkararag. Pasantuan tayo dagiti nga agasawa, pasantuan ti Dios dagiti nga agasawa, babaan dayto nga sakramento, makikaysa tayo nga rod kadakwada. Da kayo nga agkalaysa, tumakder kayo, da kayo nga manganak, ninong kininang, agtader kayo itilikodan, wano abay dagitoy nga anaken tayo.
Di yon sa amuno sinno ti anaken yon. Italikodan wano abay da. Aramiden tayo nga ro ti sakramento ti panagkalaysa, kada kayo nga agasawa. Nagulimag apo, gulimag. Da kayo nga agasawa, itangal daw, imay kay ditoy, tapno patalgadan nyo, ti ayan-ayat yo, babaan ti singgalot, ti agnanayon a singgalot ti saklang ti iglesia. Ipanamnamak ti panangikarkararag, dahito'y agimong kada kayo, tapno iburay ko mati Diyos, tinabuslon na pamindisyon, ken ayat-ayat na kada kayo, ket tulungan na kayo amang tungpal, kadagiti annungen ti biyag ana asawaan. Da kayo met kakabsat, da kayo nga lalo kada kayo nga naganakin mga anak, dawatek tatarabayan nyo kuma, dagiti nga agkalaysa, babaan ti karkararag yo, ket awatin nyo ida. Akas baro asa nga pagasawaan, iti sidong tina Christian one gimong tayo. Kada kayo nga agkalaysa. Songbatan nyo kumaan si pupod no dagitoy asaludsod, kada kayo anobya. Imay kay matlaan dito asibubulos tanakam yo, tapno isinggalot yo, iti agnanayon tabagiyo, iti panagayat, ken panagserbi kadagitoy nga asawa yo. Da kayo mat nga nobyo. Imay kay matlaan dito asibubulos tanakam yo, tapno isinggalot yo, iti agnanayon tabagiyo, iti panagayat, ken panagserbi kadagiti asawa yo. Da kayo nga agkalaysa, sidadaan kay matlaan amang isuron to kadagiti anak nga ited ti Diyos kada kayo tapno nasingpet danto a Kristiyano. Yan tangay kayat yu ti agkalaysa, da kayo nga agkasar, agsisinnango kayo, ket aginiggan kayo ti ima, ket iyabkas yu ti panggap yu iti saklang ti iglesia na. Tayo apo ta makapag naaktod talikod. Batang bilin dito. Isang ba na? Yanakan mo? Jennifer, kayo tumutla nga kadwam ken asawam ni Hari babaan dati a seremonya kas mayan nurot itirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wala po. Yawat mo matlaan tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wala po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wala po. Hari, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Jennifer babaan dati a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Yawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po. Managamon. Maribel ken Roy. Maribel, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Roy babaan dati a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wala po. Yawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wala po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wala po. Roy, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Maribel babaan kadwam ni kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Maribel babaan dati seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Kayat mo matla iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po. Yan agan mo. Christine Joy, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Edmarlon babaan dati a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wala po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wala po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wala po. Edmarlon, kayat mo matla nga kadwam kin asawam ni Christine Joy babaan diti seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Yawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wena po. Nagan mo. Casey Ann, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Florence babaan diti seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wala po. Yawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wala po. Awatem matla nga kadwam ken asawa. Wala po. Florence, nga kadwam kin asawam ni Casey Ann babaan dati a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Yawat mo matla ang tabagim ken kuana akadwana ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po.
Abigail, kayat mo madlang akadam kin asawam ni George, baban dito sa seremonya, kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam kin asawam. Wena po. George, kayat mo matla ang akadwam kin asawam ni Abigail, kas mayan nurot iti dayto ya seremonya. Kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Awatem matla ang akadwam kin asawa. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Maria Carmela, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Jeremy, babaan dito yung seremonya kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam ken asawa. Wena po. Jeremy, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Maria Carmela, kas mayan nurot, babaan ti seremonya kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam ken asawam. Wena po. Ano mo, Welmalin. Welmalin, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Jodel. Babaan da ito yung seremonya kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po. Jodel, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Welmalin. Babaan da ito yung seremonya kas mayan nurot tirito di Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla ang akadwam ken asawa. Wena po. Noralyn, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Brian, babaan dito sa seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po. Brian, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Noralyn, babaan dito sa seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawa. Wena po. Mga natay. Nya. Nagkapsot ta sa pigpigsam. Jobelin. Kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Ruben, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawam. Wena po. Ruben, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Jobelin, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawa. Wena po. Yan yung manumang angis pa dato. Magan mo. Christy, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Siomar. Ni Siomar, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawa. Wena po. Siomar, kayat mo matla nga kadwam ken asawam ni Christy, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Ang kamula marurod. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matla nga kadwam ken asawa. Wena po. Wala kayo no baragen nak dito. Jana Micaela, kayat mo matla nga kadwam kin asawam ni Daniel, babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matla ang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem mo ila nga kadwam kin asawa. Wena po. Ora siguro agong ungot ka kahanga marurod niya. Wena po. Daniel, kayat mo matla nga kadwam kin asawam ni Jana Micaela, babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Kas kapsot mamut. Bag ano manggag pwede ka aruba ti apayaw.
Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadam kin asawa. Wena po. Rose, kayat mo matlang akadam kin asawam ni Rijay, babaen deti a seremonya kas mayan nurot ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Awatem matlaang akadam kin asawam, iyawat mo matlaang tabagim ken kuan akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadam kin asawa. Wena po. Rijay, kayat mo matlang akadam kin asawam ni Rose, babaen deti a seremonya kas mayan nurot ti rito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuan akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadam kin asawa. Wena po. Mo. Renalyn, kayat mo madlang akadwam kinasawam ni Liomar, babaan dito sa seremonya, kas mayan norot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim kan kuha na akadwa na kinasawa na, Wena po. awatem matlaang akadwam kinasawam. Wena po. Liomar, kayat mo matlang akadwam kinasawam ni Renalyn, babaan dito sa seremonya, kas mayan norot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim kan kuha na akadwa na kinasawa na, Wena po. awatem matlaang akadwam kinasawam. Wena po. Yan na talakay mo. Pasarun kayo. Sandra, kayat mo madlang akadwam kin asawam ni Robert Jason. Babaan da iti seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawa. Wena po. Robert Jason, kayat mo matlang akadwam kin asawam ni Sandra, babaan da iti seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawam. Wena po. Angeline, kayat mo matlaang akadwam kin asawam ni Kim Nel Mark, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawa. Wena po. Kim Nel Mark, kayat mo matlaang akadwam kin asawam ni Angeline, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuan na akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawa. Wena po. Jodeline, kayat mo matlang akadam kin asawam ni Albert, babaan dito a seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawa. Wena po. Albert, kayat mo matlaang akadwam kin asawam ni Jodeline, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na kin asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam kin asawam. Wena po. Arlene, kayat mo matlang akadwam ken asawam ni Mark Jan, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Mark Jan, kayat mo matlaang akadwam ken asawam ni Arlene, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawam. Wena po. Aileen, kayat mo matlang akadwam ken asawam ni Rodel, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. Wena po. Awatem matlaang akadwam ken asawa. Wena po. Rodel, kayat mo matlang akadwam ken asawam ni Aileen, babaan dito seremonya kas mayan nurot tirito ti Santa Iglesia nga inatayo. Wena po. Iyawat mo matlaang tabagim ken kuana akadwa na ken asawa na. Wena po. Pumusay kansan. Awatem mo ilang akadwam ken asawa. Wena po. Hindi na sa mauray ti kasarda to yan. Musla pumusa yan. May kapsot na. Da kayo nga agkalaysa, sumurot kayo kanyak iti daytoy akararag.
O Apo mi a Diyos, da kayong agkalay sa laeng, hangkay makibibibiyang nga ninong, kadaninang. Da kayong agkalay sa, sumurot kayo kanya. O Apo mi a Diyos, ipaay mo kadi, amanipod ita nga aldaw, tiposo ken kararwami, agkay kaysada iti amin abanag, pagrigatan man wenno pagimbagan, kinabaknang man wenno kinapanglaw, sakit man wenno salunat, aginggat din akam pagsinaen ni patay. Ket ita da kay amin nga adda ditoy, saksyan nyo asyak, babaan ti turay ti iglesia, patalgedak ket bendisyonak, dagitoy asinggalot ti panagasawa, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Bendisyonan tayo, dagiti aras ken singsingyo. Titulong tayo ay day tinagan ti Apo, iso nga nangaramid ti langit ken daga. Bendisyonam kad Apo dagitoy asingsing. Tapno dagitoy nga nagkalay sa amang isingsing kadakwada agtalinadda ko mga agbyag iti sidong tinalagda apan naginayat ken kinapudno gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Bendisyonam kad Apo dagiti nga nagkalay sa nga anak mo kadagiti naan-anay asan ni kwa ditoy daga isuda nga iladawan dagitoy nga aras kat aramaten da kumaapang ragpat ti agnanayon abiyag gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Da kayong agkalay sa alain nyo ti singsing. Dan kay. Amin. Anang dar singsing ita. Alain nyo ti singsing yo. Ti umuna nga mga lati singsing dayjay lalaki. Singsing, alain nyo, lakay nga lalaki, lakay nga nubyo, iganan nyo ta singsing ta babae. Isagana yo, diya kanigid nga ring finger, kanigid nga imaji babae. Kanigid. Nangasawa kayo, di pa amuti left and right. Ha, lalaki, sumurot kayo kanyak. Lalaki, ibagayo tanagan ta asawayo. Ipigsayo hang kumangag, lalaki, agigidan, ibagayo tanagan ta asawayo. Hangata asawa ta kaabayo ti ibagayo. Lama minsan pa, ibagayo tanagan ta asawayo lalaki. O sarem dati asingsing, lalaki, tumurot kay kanyak, o sarem dati asingsing, kastan dati ayat ko, ken kinapudnok ken ka, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, lay kabilyon. O kabilyon. Ay da nakaikabilyon, apay serrek ka lang nga serrek, di ka lang makatot. Aha. Da kayo mga babae, kanigid nga ima. Ibagayo ta na, kanigid pare. Among ti kanigid ka, I have two hands, the left
Kanigid nga ima talalaki. Oh, ano nga nag-asawa yun, di kayo pa makaaw-awat. Ibagayo matanagan na, da kayo nga babae. Hanyo pa nga isirek, ang kayo ngamin nga pa, sirek na sirek, di pa ila nadagdanon, usok kay to lang oh. Babae, ibagayo tanagan da sawayo. O sarem dahi ti asingsing, kastanda ti ayat ko, ken kinapudnok ken ka, itinagan ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Lai kabilyon. Da kayo mga lalaki, no, rumor kay tirabihan nyo, ibulbulsa da kitang singseng, nya? Hang kay nga feeling. O lalaki, alain nyo ta aras. Ning, ayan na ti aras. Lalaki, alain nyo ta aras. Iganan nyo, duwa nga ima. Itaya yung mat itababana, da kayo nga babae. Alain nyo, duwa nga ima, iganan nyo. O yan mo pa itad, apay di ka lang makatututor. Itaya yo, da kayo nga babae, itaya yo, itababa, da ita ima ta lalaki. Hamo nga barbarin, iganam latad, duwa nga ima, kasta. Duwa nga ima, pare, kasta. Da kayo nga lalaki, inyo na ganan, sumurot kayo kanya, kitain nyo tababakit yaw. Kunayaw, ay ayatek nga asawak. Yun sama ay ayatan. Mapilpilit kay samad. Delikadaw. Lalaki, sumurot kay kanyak, ay ayatek nga asawak. Iyawat ko yan ka, dagitoy nga aras. Oy, di mo dumdumngag. Oy, di ka mo dumdumngag. Data magpit-picture ti, endengan nyo Mamisan pay, awan nyo kami niya kasasa umot ang kanina. Bibiyangan, mamisan pay, daki nga lalaki, kitain nyo ta asawayaw. Babae, intinaran nyo. Ay ayatek na asawak. Iyawat ko ken kada gitoy nga aras. Kastanda ti panangidaton ko. Tibagik ken ka, nga agpaay nga pagimbagam, ken ti pamilyata. Itinagan ti ama, ken ti anak, ken ti Espiritu Santo. Da kay mga babae ko nayo, when awatek ida. Itid yun. Itid mo. Talaga nga, adan sa balak yung amaday. Da kay nga lalaki, itid yo amen, nya. Da kay mga babae, imaidan yaw, da tabirukan nila kayaw, nya. Nga tila ma-order yun ta siya pa, inaldaw, agmalmalong, tagsarda nga motor di sango yaw. Tatana ito yu aminan, kakabsat, mapadayawan na, mangiparang kada kayo, dito sa nga 10 ket 8, kabarbaro, anak Christian one, asa sa nga pagasawaan. Palakpakan tayo ida, congratulations. Idulin nyo da kita singsing kada aras yun. Ay, ada pa'y gayam Santo Rosario. Ayan na, ada Biblia da, awan. Gulimak, da kayo nga gasawa. Nagasawa, agulimag. Dahil tinasantuan na Biblia, iso tinagtaod ti sao ti Diyos, iso tinagtaod ti sao ti Diyos, nagtaod ti sao ti Diyos, iso ti surutin nyo, basain nyo, iburay yo kadagiti tattao, iso ti mangiturong ti biyagyo. Sapay kayat na nga sa uwan, agtalinaed, iti unag ti balayo, kastamot niya po Santa Maria, iso kumati agbalin nga rena, ken iti rena ken ina iti unag ti pagtaingan nyo. Awatin nyo dagiti Santo Rosario nga mangipakita niya po Santa Maria nga agtaeng iti unag ti pagtaengan nyo. Tulungan din Alam kita duman natin kay Waras di Bangir.
Gitay ninong kataninang, agag subli tayon ijatugaw tayo, tumadir tayo amin para iti kararaga sa pasap. Kakabsat, idawdawatan tayo, ti iglesia, kindagito akakaskasar, at ipanagasawa da iladawan na ti panagkalesa ni Kristo kinti iglesia na, kat kunatayo iti tunggal panggep, apo denggen na kamkadi. Kasyam kad apo ti Iglesia Katolika iti sangalubungan dagiti disipulo na ken kuana ken dagiti agserbi iti gobyerno ti pagilian mi a Pilipinas. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kasyam kad apo dagitoy nga kalaysa ket pagkaisaem kuma ngagnanayon dagiti puso da kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Ilisim kad ida kadagiti pagdaksan palaganem dagiti rigrigat da ken pagtala ni ida napudno ken ka iti tiyempo ti sulisog kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Riengem kad ti grasya ti sakramento ti panagkasar kadagiti amin a naasawaan. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Kaasyam kad dagiti napanglaw, dagiti masaksakit, dagiti matutuo ken marigrigatan. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Aramidem kadi adakam amin nga adda ditoy iti napudno kami iti panagayat ni ken ka ken iti maysa ken maysa. Kumararag tayo iti apo. Apo denggen na kamkadi. Man nakabalin amin ka nagnanayon a Diyos, kitaem kad asiaasi dagitoy nga anak mo, ipaay mo kad kadakwada ti panagtalin na edda na pudno ken ka ken iti maysa ken maysa, ket kalpasan ti atiddog ken nasingpet a panagbiag. Gunggo na amto kad ida iti agnanayon, aragsak agraman dagiti anak da ken dagiti mangay ayat kadakwada gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo, aramidan tayo ti panagdaton. Amin nga da inka pinarswa babaeng ti balikas mo apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita kaput na yan pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat ti umay mi itayawat naggapo ti trigo ken ubas abungat nagbanugan mi. Amin nga da inka pinarswa babaen ti balikas mo apo pagyamanan miken ka. Amin amin ngayon ka makita gapot na yan pinadamida na urnos da nakapinpintas da tinapay ken arat wenawatem bendisyon
inemida Tana santuan Abagiken dana Amin ganda Inka pinaraswa Babaen Di balikas mo Apo pagyaman Liken ka Amin amin Ngayon ka makita Gapot na yan Pinadamila Naurnos na Nakapinpintas na Kumararag tayo kakabsatap na tayo, kanda kiti adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Tiya po awatin na kumadag ito edatun katagita imam, ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloria at tinagana, ken kasta may tapagimbagan tayo, ken ti kadagup. Apo awatem kadagitoy daton mi amay paay ka. Bendisyonam kad ida kadagiti amin nga aldaw ti panagbiagda gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sa tagay tiyak. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karigit rumbeng. Ama man nakabalin amin ken agnanayon a Dios rombeng unay nga agyaman kam ken ka. Iti amin a tiyempo ken disso pinarsam ti tao gapo ti ayat mo pinakiranod mo iti nadyosan a biag mo. Makita mi tinatanok a panungpalan ti ayan ayat ti agasawa. Isu anakaimalditan ti nadyosan nga ayat mo. Ti ay ayat ti nagtaudan ti tao, ayat ti kankanayon a pakaayaban na. Ket ayat metlaeng tinanglitop ti pagtungpalan na sa dilangit. Ti ayan ayat ti agasawa a mapasanto iti sakramento ti panagkallaysa agbalin aladawan ti agnanayon nga ayat mo. Gapo ken Kristo dagiti koro dagiti angheles ken amin na sa santos agdaydayaw ken agrokbab dagiti gloriam. Isu adawaten mi nga palubos mo kuma. Tay timpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken naghanap nuda, iti pakaidayawan. Hosana iti kangatuan, malaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin akinasanto. Dawatin minato ti paimo, ta espiritom, ito pagbalik ka ti paimo, kada kami, ni apo mihan, iso ini sakbay ayam, no agtuto, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagi iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday di pa nangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanya.
ti misteryo ti Maraming salamat. salamat. Kanan ng buti sa Iti ngarod pa nang ilagip ng Kristo, idapat rin kaapo, ti tinapay, ti biyag, ti kalis, ti pagkakaisalatan. Agyaman kam din natin, paay mo ama ikari kami, nadda dito'y saklang mo, katag serbi kam kenta. Dawatin mi apo, tada kami makirano, dito pagikan dangan ni Kristo. Pagkay kaysaan na kami sumati, Espiritu Santo. Laglagi kam kadapo, ti iglesia manay sakta, piti sa ngalupungan, kan parahirayom, tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papagi. Laglagi pamet dagitoy nga nagkalaysa nga anak mo, isuda a pinagtipon da ito'y nga aldaw, ti panagkalaysada, tapno babaan ti grasyam, ket matupal da tilanin ti panagasawa, babaan ti ayan-ayat ken kapya. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat niya maturog kasi inanama di panabungar danto iti sidong takaasi. Awaten kan ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay garupan rupa. Dawaten mi apo day paay mo met takaasi mo kadagami. Aramidem kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantan-op ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iromoy mi ken kama nakabalik na ama ti amin nadayaw ken gloria nayon nga awan tinggana. Amen. Umagat sa bilangin, madaydayaw kuman, dinagan mo, ipagariya, tinakem mo, ito'y daga sa dilangit, ite di aldaw dito'y di kanen mi di patinayong pakanemet di basul mi akasmet pamakawan mi di basul dagiti nakabasul kada kami di nakamit baybayan kaumanto suli suketi salakan naka Kis. Kakabsat dawatin tay iti apo ta bendisyonan na mga dagiti nga nagkalaysa baro nga agsawa ipaay na kuma kaban ti sakramento ti bagi kendara ni Kristo pagbalinen na may sa tipo
Apo si Papa kumbaba kami amang idawdawat kadagitoy nga anak mo ang nagkalaysa iti daytoy a sakramento. Ipaahi mo kad kadakwada tinabuslo na pamendisyon mo. Tapno agragsak da kuma iti ayat nga isagot mo iti agasawa. Pabaknangim kumaida, pabaknangim ti iglesia babaen dagiti ka iti tiyempo ti ragsak da. Gat agkamang dakyan ka iti yempo ti ladingit da. Maragsakan da kuma iti panangtulong kadagiti trabaho da. Kenti pan nakaammoda nga adda ka kadakwada kadagiti kasapulan da. Agkararag da kumakyan ka iti panggepken ka iti sangalubungan. Maadaan da kuma ti atiddog a panagbiag agra ket magipagtaeng danto kuma iti nailangitan a pagat O Apo may Hesukristo kinunam ka dagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya nga aggapo kanyak ti tedko kada kayo no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa Cordero ti Diyos, ibasbasol ti sangalubungan, mga asika, kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, sangalubungan, mga asika, mga asika kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti hubungan, idem kadakam ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Esos, adtoy ti kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Naga Apo, jak may kari nga may kakanya. Nang ti may sala nga sa umo pa imbagton ti kararo. Ginaya kayo, ito'y tibilin ko, kas panagaya ko, kada kayo. Tikatano kang nga ayat nga ipakita ti tao. Isut panangited na tibiyag na para kadagiti
Hagiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo iti gagayem ko, no tungpalin nyo tibi. Langit na dipen, ti awag ko, taimpa kamok ti ama, kada kayo hagiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Saan na da kayo't nang pili kanya, no di ket siya tinang pili kada kayo. Ngagbunga itiado, ket manayon kuma, tibungayo, hagiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatano kan nga ayat, nga ipakita ti tao, isut panangited na tibiyag na para kadagiti kagayem na hagiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo, na kayo iti gagayem ko, no tungpalen nyo tibilin ko. Aking nalipin, iawag ko, tiyamak kada kayo, hagiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Kumararag tayo. Man nakabalin amin a Diyos, sapay kumata ti sakripisyo nga indaton mi, ken ka iti Eucharistia ang nagraranudan mi. Palagdain na ti ayan-ayat, dagiti nagkalay sa nga anak mo, ket ipaay na tinamaan at ulong mo kadakwada. Gapo ken Apo Meso Kristo, anak mo ket Diyos, di sa magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti gana. Ti Apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo, di man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, ken panagkalay sa dagito nga anak tayo, intayo, ni ti ayat ken kapya ti Apo.
Ganun tayo, Tinos. La, kisen nyo, kita babakit yun, tama picture. La, darop. La, ni, mabaindan. La, 1, 9. 2, 3. Ni. May sagana dagiti ubing nga mabunyagan, dagiti ninong kininang